Nyob zoo os, kuv coj peb pais saib thaum kuv ua cev khaub ncaws no na. No yog ib ce khaub ncaws nkauj nyab nraug vauv os. Ces no ces ua los hnav rau hauv ib lub rooj tshoob na. No yog cov ntaub thiab paj ntaub uas yuav siv los xaws os. Ces no ces yuav siv paj ntaub cog ci tawm xim paj yeeb li no na, xaws nrog cov ntaub ib tsam li no thiab no yog lub tsho thaum los ua qhov nres na yom. Ces no ces teeb cai ua kom tawm los zoo nkauj tshaj plaws na rau tus nkauj nyab nraug vauv. No ces yog tab tom cog hlaws rau lub tsho na, tej lab qhab tos ua ces yuav tsum phas nyas nyas thiab ua kom zoo tshaj plaws li os. Txiav cov khaub ncaws nkauj nyab nraug vauv li no thaum twg mas huj xwm tias tau ua cov khaub ncaws uas phij xej phij xej ne yom. Vim tias hnub nkauj nyab nraug vauv hnav ces yog hnub sib yuav, yog hnub phij xej tshaj plaws na, ces thaum txiav los tau txiav kom lab iab tshaj plaws na. Ces no ces kuj oo peb los ua ob tshooj li no. Tshooj thib ib ces nws yog ntaub vij tsam, tshooj thib ob ces yog ntaub liab liab li no ne yom. Ib qho uas siv sij hawm tshaj ces yog thaum los ua cov paj no na. Cov paj no ces tau siv tes tais xwb na yom. Ces no yog cov hlaws yuav siv coj los dai os, cov hlaws ces yuav muaj xim paj yeeb xim dawb sib txuas li no na. Ces no yog thaum los dai hlaws rau cev khaub ncaws na, yuav dai cov hlaws paj yeeb thiab dawb sib txuas li no kom thiaj phim rau tus paj ntaub na. Kev ua khaub ncaws no ces tej thaum yus kuj oo peb los li no, tab sis thaum ua tau cim na ces qhov twg zoo nkauj los yuav tau pas pais raws li ntawd thiab na yom, thiaj li tawm los zoo nkauj. Qhov no yog ntawm sab tes os, yuav xaiv dai cov hlaws loj loj li no na kom nws dej dej kiag na. Ces no yog thaum ua tau kiag os, zoo li no na. Ces khaub ncaws no ces daim tiab nws muaj ob tshooj na, xav maj hnav ib tshooj li no xwb los tau ne yom. Nws kuj zoo nkauj pais nws ib npaj li no na. Huj xwm tias xav os cov hlaws thiab tus paj ntaub tshaj plaws li os, zoo nkauj tshaj li os na. Ces no yog sab nraub qaum os, sab nraub qaum ces zoo li no na. Yog thaum tsis tau hnav tshooj thib ob na, thaum hnav tshooj thib ob ces zoo li no. Nej puas ntshaw kuv nyiam cev khaub ncaws no thiab os? Thaum ua ces huj xwm tias zoo nkauj kawg li os, thiab phas nyas ua kom tawm los zoo tshaj plaws ne yom. Txhua txhua lub doj kuj laj, txhua txhua txoj hlaws ua dai thiab txhua txhua qhab tos ces teeb cai tshaj plaws li na. Thiab kom tus cov xaum tau hnav los huj xwm kom nws zoo nkauj uas tsim nyog rau nws hnav nyob rau hnub ntawd thiab os. Ua tsaug rau cov lub qhab sawv daws os, tsis hais cov yav tag los los yog cov tam sim no ne yom, uas nej tuaj ua num thiab tso siab rau kuv txiav khaub ncaws rau nej tau hnav. Leej twg thiab uas nyiam kuv txiav khaub ncaws los tuaj txiav tau na, tab sis nyob rau tam sim no pes txog rau yav 30 ces kuv hauj lwm los ntau ne yom, ces kuv tsis khoom txiav lawm os, ces pib ham order lawm na. Yuav rov qab yog rau thaum noj peb caug tag ne yom, ces thaum ntawd kuv mam rov qab qhib txiav khaub ncaws dua. Ho leej twg uas xav kawm txiav khaub ncaws no ces cia seb tom ntej no seb kuv puas los qhib qhia txiav khaub ncaws dua li cas ne yom, mam li ceeb tawm rau nej. Leej twg xav txiav khaub ncaws pais hnav rau hnub phij xej los yog ua kaj paj paj ne yom, los yog tias